Nah, biasanya yang dikasih makan ke burung itu yang kayak gini, yang warnanya putih, yang sudah ganti kulit. Biasanya kulitnya kayak gini. Bentar ya, aku cari dulu. Mana ya? Oh ini. Bentar, nih kayak gini. Karena kalau yang biasa kayak gini dia keras teksturnya kulitnya. Jadinya yang harusnya yang warna putih kayak gini yang sudah ganti kulit. Nih. Sekarang ini kita kasih makan ke Murai atau enggak ke Cucakrowo. Pertama-tama aku mau kasih dulu ke Nok. Namanya Nok. Dia Cucakrowo. Satunya loli. Mama. Dan kita coba kasih ke Murai. Aku mau ngasih ke tip-tip. Ini tip-tip. Ini loh. Kok nggak mau? Namanya siapa ya? Aku lupa. Oh ini makan. Udah tuh. Tuh sudah dibawa. Sudah ditelan.